Serang polis serang, emon Rwjakkha. Kamu kan berapa kali cina? Belekina kirima singcha patimu phung asire jidi kasawe fekya athro mura unusula semal lahar amsayo bas lahar patimungo Twiprajwk Khoroknwi belekina shakduku manja Khoroksa malkhung buskangni chakawo kasawe thangka te Khoroksa hake shakduku mani Lengjak shawi manka asamni simi agotala bukha passenger ti phaitonai bas malkhung unusula semal amsayo shopaikino hushkuri khlaye thutai rekha a Twiprajwk Khoroknwi no opati thaniwo Khoroksa Saka kusarok kusajak te Khoroksa Lengjak. Te ushawi manka phung asire jiri Twiprajwk Khoroknwi srai busa ringno thanane bagai nogni uniform chumui angkhri phaimani phiaba 39 mile amsayo shopake kono baswe Pherwi Rwjakkha Khoroksa ba Lengjak te Khoroksa hangke chakawo kusajak patema thayo phaisu pakya horbuthanai brindia tei police nainedi chinimangphiliwo Koktoma kutung kapani da khotai bukhsong obo naimia nukbaya koktoma obo hai pati mungpati ka 18 mura yakhaba hasek bare amsaini 39 mailo malkhung koktoma nor nuhuri man tkhona obo passenger bus super gari sa samne phai tomani agartala bukha khiaba mukturi thari emide yakhaba phekjane mani chajak saimia thik orono Khoroknwi bori basa rungnago tharani him phaimani tabu gari tolawo khungsa gari tolawo Khoroksa tai Khoroksa Lengjak naimathang phaiako tabuk bo borono call khlaibani phaisa payako yagulo oro crane phaiasa yakheba oro je machine phaiasa o gari no tisawina harmaya o gari tolawo tabuk bo Khoroksa bukhogni yakheba Khoroksa Twiprajwk o jagao tabuk kesejak gari number AS bose bojani S01 NC 1128 o malkhung tabuk thik borok Pherwi borok ni sakao buskangni tayar asukjak nori malaya buma bukha kapal bui kalja nor rongman dongna khopani dakhudai bukhuksong manov jibonto jormokhai mitro nije haifano obo haike tomong lakman sokangkai manov jati ba chung mayalung sungsaro phajak belai kha khambo belai bukha dukhu nango bukha phatibo bukha kisigo je buma bukha borone je halok ringjak nukhungni borok kabagai gari simina kabagai gari tolawo tabuk ocharai kologjak yakhaba pherejak tisai manlaya sungalena pathungni mangkhligo Oh,